Laki. Ay, saan laki guys? Mamaw na ang duli yata ito. Laki oh. Oh. Laki guys. Nakadali na naman si pare. Alright. Woo. Dalawa lang kami dito guys. Wala yung iba eh. Busy. Kandule. Kandule. Oh. Kaya kami tinawag na kandule anglers. Yan. Panay kanduli na dadali kasi namin palagi. Guys, nakadali na naman guys. Tignan nyo guys. Kita. Oh, hindi kita. Makikita pagka ano. Oh, guys, oh, ang laki guys. Ayan oh. Guys, ayan oh. Kita-kita guys ha. Buhay na buhay ang kanduli. Yan talagang kanduli guys. Yan guys oh. Yan guys oh. Kanduli talaga yan. Opya. Opya. Nakahadal si pare kanduli. Ang laki oh. Oh. Yan ang kanduli talaga pare. Kandule angler. Yan kanduli. Ayos guys. Laki. Oh guys. Nakandali na naman guys. Kanduli na naman guys. Okay lang kahit maliit. Ibig sabihin, successful lang aming ano. Oh guys, oh. Nakadali na naman siya. Nakadali yung pang-swapang talaga ba. Eh, buhay na buhay, oh. Eh, buhay na buhay guys, oh. Nakadali na naman, pang-swapang na ano. Gumagalaw-galaw pa talaga eh, oh. Guys, nakadali na naman guys. Kanduli, ang laki. Ayun oh, kita-kita naman ha. Binabatak niya oh. Laki. Ay, saan laki guys? Mamaw na ang duli yata ito. Laki oh. Oh. Laki guys. Nakadali na naman si pare. Alright. Woo. Dalawa lang kami dito guys. Wala yung iba eh. Busy. Kandule. Kandule. Oh. Kaya kami tinawag na kandule anglers. Yan. Panay kanduli na dadali kasi namin palagi. Okay guys, oh, 2 hits. dalawa oh. Dalawa oh. Opya. Ayan, nakati pare oh. Ayun oh. Oh, baka sabihin nyo, paano, patay ha? Ay. Buhay mo yan. Ayan o, gumagapa ano pa o. Mapasag-pasag po yan. Taas mo pare. Oo. Dalawa oh. Hihi. Pwede mo Punta na kayo dito mga guys. Pwede may ano yan pare. Ano doon sa kabila, yung sa baba. Okay na. Pwede may ano, yung ano ba ito? Ito. Ayun no. Ano naman? Okay guys oh, yari na naman si pare oh. Nakadali na naman. Sunod na to guys, sunod na. Okay oh guys, oh, nakadali rin si pare oh. Ayun oh. Oh, zero din oh. Okay. Baka sabihin nyo, patay. Buhay po yan. Oh, Ayan, ayun oh. po natin. Ayan o. Ayun. Uy, malalaglag. Nalaglag pa guys. Ayun oh, uli ni pare oh. Tigisa na kami, tigisa. Oh guys. Nakadali guys. Nakadali kami. Ayun o. Nalagay ni pare o.